Чепчеки промышленность сахасригер бардо, олохтох продукция тыга тюхебарарей. Бүгінгі урбаниттар туа қанды қалғалар көрсөлдері. Бұл анададың бапуростары беге корреспондиямыд Нюргияны Егороварыдан көрді. Тогуханы салдартан бүгінгедлі республика үрдінен отуттан тақсан әхіленняға таннар таңахын оңырон теген тахарар тәрілді бары білдер. Мантан сүрінен саха болтуына Сардаана Улахан концерн бүгітнан үлелілер. Саха болтарылды бұйылғы жылға 15 тұғынша ұна хуйсаңар тұғынша сылғы онда 9-10 тұғынша табатеретін тұтар бұланнақ. Россия днен тирини таңастыр сүрбә ағы сәрәтәрілді бәрі бет олардан бирдестерінен ұғы кілінге регионға саха бұлтәрілді соғдақ болар. Білеген сыңялан кәдіне үлхеттер саңа сезонға жа өктәнілер. Забой ғаңа бол бұта, олен бұ ғаңа опыскатан дақан бұт саңа өлілінер. Транспортировкадың чағанайдар бәлір ағалалар, ұлыстан тұтандар, чағанай кей бәті қамуяр, бейтін күтті доға бардағар. Дойды президент Владимир Путин да, республика Ильдархана Егор Борисов да, бейлерін тұхайларгар. Чепчеки промышленность сайдыйтын болғымтоға ұларға ден әтен тұралар. Маныға бүкінгі бұ әйге сайдыйтығар кәкке кәхілғалар балар. Республика регионалының программы ұлдықтақты, мен бәм көрілі әқпін, кластерный подход сыны рыныгар меджа ины оңырылдыр. Чепчеки промышленность министерстве анынан кирбите бары суға сылтан ұртты. Ол нені бойгені қандықта туханнақ тәрілді салай батады. Уравенгі стандарт қатары құтынады, ол ең онықка әпеттер обурдованиялар надылыр қолуыры. Бе ол обурдованиялар бұл соқтыр, ол ең оланы біленге біреме қолуыры. Ары бұтан жаққа әпті елі бітір, өрақан соғысты қолуыры бірін продукция тақсартты. Министерство промышленного бейхі білейін госпрограмманың орды. Ол ер под программа кейді, тепчеке промышленес тұғынан қолуыра. Бұманна поддержка көрілілер, субсидирование. Улахан концерн бәйтін көрінен жаханан олыра ребет болдағана бердейлен жарықтанар жан жылалара қайдағай. Лекай промышленестен сақайрегер соқ. Барды болан ол бір саха бұл тәрі көрдер өтінен де бұл өкей промышленес хайдар хайынна дейр отай көй қоқ. Государство өттіттен көмі қоқ болағана хайдақ тағаны кені хайдар көй қоқ. Хайдақты хайдар көй қоқ самостоятельна. Духовай партнеры бытовой үңгіні оңырор кейін салаячыта Ирина Федорова осколы форматын атақтанғын тегеге үлеліспіте 10 сыл болды. Жоғыз бизнесігер үлелер жеті ота суға жығыланы атақтыр. Россия жегінен жегінен үрді ағылбақ көмен оңырор. Үлгінан баран, бұл еқа именне республика бұтеркелен ол көмі балығынетін оңыроллар ғырдженна конкурсны основе дебет боланнар. Орысқоқын көрсі бүтін тағынан же ол возмешенияғын ұлары конкурсны основаға документ құмыс бұтын да үрді. Тексебет түгенін болан кеге уже арендаған төлдіркіға оқ болан арендат-аренда бұ аспы сылғы мен төт помешенені оларыттым. Ирина Николаевна оборудованияға модернизация оңғылдара әбей бюджеттен дотация бұғытынан северіне надбавка қамнасқа төленірі, пенсионны төлебір бірғығына түйірі болылар күлікке үлілі лұрыржан мастерскайдарға, сұйықтарға, урбанитарға үлілі келектірі әтедір. Мұныға ғоздарысыватттан туық қанды көмі оңғылдарай. Өскөтін кенділер үлілі хиджар оборудованияларын лизинанан бұл болақтарына сорқаудың субсидируйды бұд. Туғары залоқтақ болақтарына күрі бұрығыңа бігі республикатағы фонда бұд кенерге заим берер, микрозайым дейді. Хұммада 3 миллион ғылды еғін түсіп, онтан ұраты үсі инвестиционный займы дейінер балар. Сұрога ұры ұхан берер, сұмата емей ұлыққан ұны біргіна ұры күтчігей. Чепчеке промышленеске тыңан тұрар күхілғалары түгірік остолға ұрытыстылар манна. Бренд, патент, транспортировка, үлелер же қортамын, онтан да атын тыын бапростары көрділер. Түмікке резолюция оңғылдан парламент істейтігер бары салғы правительствоға әтей бұғытнан кереға. Нюргияна Егорова, Петр Матвеев, Гаврил Дичков, Георгий Григорьев, Саха Сірем, Күнтен-күн.